Anyuak Baptist. So bä moc gua̱th bä yɛ lar mi tɔt. Okay, guys, let me tell you something. Man boy. Duɔr cieŋ mi tëëdɛ. Cieŋ mi ci puɔth ɛ tëc inɔ. Thilɛ al mi nɛn kɛ ma̱a̱c. Duɔr ji̱n cieŋ thilɛ na. Ŋulɛ rɛ gbimɔ. DJ MJ. Ni kama ma̱a̱c mɔ. Kama mi tëëdɛ. Dit mɛ jɛn puɔ̱ny ni tëëkɛ luɔt. Bɛ ku la diɛɛr tɛ mɛn ku kɔn la kɔn ciet kɛ thi̱n. La kɔn dhol mi cok ku la wä cäŋ puɔ̱nydɛ. La la pal kɛ ti ji̱n 3 hour ka te nyuur kɛ ka ca muc kuɛn ka mi ciet. Puɔ̱nydɛ ala dit bɛ cu pɛlɛ wun cäŋ nɛ te mɛ jiɛɛk kɛn ben mɛ tɔ̱c. La mi ci cu pɛlɛ puɔ̱ny dhar bɛ cu ŋɔ. Bɛ guic na wä ci tim thi̱n. Bɛ cu kam sun ga. Let me tell you something a dhɔl ga. Ala ti dɔŋ ti dɔŋ. Bɛ duɔ yɛn ala ma bä lar yɛ ala yɛn a tɛ guɔmɛ ciek yɛ dhɔl kɛn ya nyuth ta̱yni kiɛn. A kɛn thil ni yɛ ta̱yni ŋu ciak nyuth. Ba ciak nyuth. Ŋu ciak nyuth. Puɔ̱ny ta̱yni kun te mi jiɛk sende. Ca luŋ kɛ guɔ la guɔ wa kɛ kɔc thin nanu. Ŋu ciak nyuth ni. A ti ti jɛ nɛn ni la wuɔc kɛ ni gac. La wuɔc kɛ ni gac bi ŋa cɛn a wuɔc cɛn kɛ nyin kun. But ga̱a̱c in ga̱a̱c ŋu ga̱a̱c in ga̱a̱c kɔn ca leny guɔm a dhɔli. Kɔn te nyuth kɛn nyin kiɛn ŋu kɔn nyin kɔn nyuth. Ti cieŋ mi a pay ni ga̱a̱c dhɔl te dhɔl gɔaa. La ga̱a̱c ni kui̱du. La cɛ jiök puɔ̱nydu yɛn dhɔl. Ala yɛn dhɔl diaal cäŋ bia wä cuŋ jiɛ wi̱c guɔmɛni. Cɛ wä cɛ dhɔl. Kua biɛ tin diaal tämɛ naŋ cɛ jiök wä ci ni dhɔl cɛ jiök rom ni dhut kɛn dhut. Cɛ jiök la dhut kɛn dhut ɛ rom ni kɛn kɔmɛn ci kɛn kɔn dee yak dhɔl. Cɛ jiök rom ni dhut kɛn dhut. Di jam dee ɛ jɛn dhut kɛn dhut. Ala mɛn cɛ. Bɛ luɛth ma̱a̱c mɛ puɔ̱ny ni bä dee ben jɛ dee kulɔ rual ji̱ di jɛn dee jɔw rɛw. But ka ɛ wä ni wä dee dep. Wä dee dep kä rual dee jɛ la riɛk wä ni. But kɔc ga̱a̱c ala yɛn a nhɔk a yɛ. Duno ala mɛ bä kam yɛ. Mi di̱i̱t lo̱ŋ. Ala cia dee da̱a̱k guɔm ko̱ dee yɛn wä kuäk yɛn ɛ yɔ. An cɛ moc yio̱w ɛ. Ni yio̱w ɛ kɛ nhial bia da̱a̱k bia luɔc mi lɛ thi̱n. Ko̱ gi̱ bɛ ca kamä te mi jiɛk thi̱n cäŋ ran ka̱n mɛ kamä dhɔriɛn. Ala pa̱mɛ thi̱n kamä ca ŋo̱o̱k ca kamä cu kua̱r dee jɛ la gi̱ wä. Te mi jiɛk thi̱n. Ɛ puɔ̱c cu kua̱k cɛ moc gi̱ bɛ ma thi̱n ka. Cɛ jiök yɛn, okay, yɛn a bɛ ku lat kɛl. Ala yɛn ca yɛ bath ti ciɛ. Ala yɛn tin la gɔr high school pe raar kɛn high school. Ca yɛ bath ti ciɛ. Ala yɛn a cɔl Valentine Day. What the meaning of Valentine Day? Te mɛ jiɛ thi̱n cukɔ yɛ pat yɛ ti gat kɛ duel. Ala yɛn ca cɔl nɔnɔ. Ala kɔn ti tuɔk kɛ VIP ɛ. Kɔn VIP ni. Nɛnɛ a cɔl i̱ pual nyan ta̱a̱ in dee. Ala ciöt ɛn ɛmɔ bia thi̱n. Kɔn kɛn kɔn dee ci tuɔɔk gua̱a̱r in dee kɛ da̱a̱m muɔ̱n guɔ̱m ɔ dee kɛ manaria. Ɛŋu cia bi kɛ ciöt ɔ bin ba yɛ bath ti ciɛɛr guɔ̱m ɔ. Ala ɛn puɔ̱ny di bä ɛn ti ciɛɛr. La duɔ̱p ɛmɔ kɛ ti ciɛɛr kɛ jɛ. Ti mɛ jiɛɛk thi̱n. Ala ɛn gɔ̱r kɛ guɔ̱m ɔ wa ala cual kɛ ji̱ mɛt kɛ guɔ̱m ɔ nɔ. La ɛn mɛ kual ti gui̱k gɔ̱r kɛ. Cä wal bä ɣɔn wal kɛ tuk wa̱i̱ni. Kɛ ma wä ca dee cieŋ baŋ pay kɛ tuk wa̱i̱ni dɔ. Cä ti cieŋ wä te jiök bur bur bur. Cä jiök li̱en mi thɛk yio̱o̱ dɔ̱ŋ thil. Puɔ̱ny ti ciëër puɔ̱ny ɛ cu dun a jiɛn a ŋa̱c ni ɣöö cä lɛ kuɛl. Cu dun a jiɛn. Kɛ kɔrä cu rɔ gɔ̱rä warɛga ci jiɔ̱ŋ nɛ ji̱n Kuthany guɔ̱mɛ ji̱n ji̱n ti cɛ. La gaat duuk duuk ŋi̱i̱c kä grade 10 guɔ̱mɛ ni. Cä jiök kɛ gua̱a̱ la gaat Gambɛl ti ba ŋi̱i̱c ko̱ kɛn diaal kɛ gɔ̱a̱r. La Gambɛl wä ti diaal ti kɛ ji̱ dee gaat kɛ ti kɛn diaal ŋi̱i̱c kɛn ŋuak. But nhɔk yɛ diaal gaat Gambɛl. Jɛ nyɛ ka the best. Cia thal. Cia thal. Mocä kɛ kum cɛk amɛ dɛ. Mocä kɛ kum cɛk amɛ dɛ. Mocä kɛ kum cɛk amɛ.